et jäeti näiteks siia rehe alla maha ja siis kooditati niimoodi. Mm-hmm. Siis tuli tere välja tollast kuivast vilast. Aga võt, toda ma ei tea, toda võid sa ise... Ta oli enne, tähendab, noh, ma kooli ajalt nagu väletan, ta oli enne ja. Kooti veel, noh, võt, kõige no, lihtsam variant. Jaa, jaa, too või olla seal, jaa. Näed, ja siis too on... Võt, ta on noh, sirbi, näed sulle. No sirbi... Sirbiga toda ma olevin esi rukkist põinud sirbiga. Ja kotun haina ma põima praegu küll. No vaata, aga sirbiga võeti rukkit, aga näe rukki jaoks on vist too ka või siin ta, maadis rukki ei olnud ta rukkivikad, näed ta lühikene, ta, mis ta künarukki taada panti. No toda mul ei ole ka olnud, toda ma jää. No, no siia no, küll, et... Aga kas siinpool kandis võeti üldse nii, võibolla siis võeti? No on võeti see, et meil võeti, meil võeti ikka pika varre vikatiga, kui juba vikatiga naksin võtta. Aga algusen võtime ikka puha tsirbiga, oldud rukis nii palju kui oli, võeti ikka tsirbiga ja ta pidi olema kõik väga korraliku, no hakki otsa ja tega siis ega tera oli kallis ja sulle nii muudunud. Et ma nagu lase seal halvaste pane kokku või ei, mis kuidas asjas ole. Ja näed, seal on see, ka muinas, ma räägin enne selle, näed muinasjutus on tihti lugu, no ohert ja augu, näed läbi ohert ja augu tuli no vaimu ja kõik näed oherti, noh ta puur, eks ole, aga noh ta on oherti. Ja a võsavikatid sa mäletas või et on tettu või midagi? No jah, see on ikka suur ja vana vikat. See on no vikat, mis ta vikat, on ikka vikat, ta pead ikka haste kõva olema, nii et ma saa võsa, no vähemalt see on see sõrma jämeduse. Aga ta on ikka üratu raske, et see pidi ikka Kalevi poeg olema, kes sellega jõud see... Ega ta olas Kalevi poeg ei pea olema, aga ta on ikka siis tüsile ikka, ta on pehkast ikka jämedamaid ikka. Ja ega jämedamid ikka ei jõuagi lüüa näiteks. Sest no seda annab... Siis juba võtad kirveda, niimoodi. Aga muidu tuu on hea küll, see on ikka tugev vikat küll olnud. Aga vaata, näed, ühte asja ma veel küsin, et seal on need pääsmad või mis need on, need, või pääsunad või? Mille lähemale? Kas seal oli vahe ka, et kilod, et naelad erineva pikkuse või? Või ja, oli siin ma päeval juba, üks kõik kas ta on siis kas ta siis naelapäsma või kirupäsma. Mul on naelapäsma, mul on 40 naela, tähendab 20 kilo. Ja. Mul on kah niisugune, sellest on väiksem vist, on siis naelapäsma, aga mis uuempa juba tuli ikka kiruga omaga, aga see on väga ilus väiksekene ja... Ja nii suurema pääsma oli naapa. Tehtid uisud rauad. Rauad. See oli roostetel küll oli, aga. Sampong vaa. Siin päeval on. See pumm on näed roostest tammast puretu, või... aga see oli üks nüüd tundmatu annetaja, see oli üks ohi... Tammast oli saa kümnele või? See on kümne kilone pomm. Kümne kilone või sang pomm. Ta oli üks ohi pomm, see kaalu pomm, aida kaalu pomm. Kaalu pomm. Aida kaalu pomm. Ma pean ta tegelikult siin ette aida kaalu juurde panema, ma aida kaalu. Aga neu tüüriista näed, neu oli ju pitskruvi patti vahele. No, plambri kõik puha. Mis on see? See moher. Mahla puur. See puur. See on üldse, et puu palki ehitusele tappi need puupunnid, mis sisse lüüakse. See on kõige tähtsam puur, tollega on, otsalt teeti või kõik. Ja see on noh, vahele, mis ja. Palgid oma vahel liieti, et noid punnid löödi sisse talle jaoks. Väga palju on, et... Siis, seal üleval on kingsepa tööriista või noh, ta ka tätsepale, kes nahast tõmbleb, et selle näide vahele pannakse, need on ruustangid, et lõuad käivad lahti, pannakse nahk siia vahele siin. Ja siis keeratakse seal kokku ja siis siit õmmeldakse läbi nii, et noh, siia selle äärest on hea õmmelda ja siis nahk püsib ilusti paigal ja siis õmmeldakse harjast niivisi siit läbi niivisi, noh, sellega vahelt hea õmmelda. No siin on ka näiteks puutöö juurest on veel, et see nurga mõõdik, et saad mõõta kui suur, kui ka milline nurk ja siis kas lauale peale joomistada või millele vaja on. No siis siin on ka lusika tegemise niivisi. Vai, kus ta nüüd lusitakse nii? Ja, jah, tuuga. Lusika tegemise jaoks ja sellega on siit hea uuristada niivisi välja seda seest, seda lohku. Ja siis pärast võetakse teistpidi niivisi, kraabitakse nii igati pidi, et saaks selle lohu siia sisse. On see on selle jaoks, see on riistapuu.
No siin on ka niisi ka teistsuguse riistapuu, et selle võtad siin küljega saad kraapida. No see on nagu ütleme muu tünni tegemiseks või niivisi rohkem saad kasutada. No need on ka tünni laudade jaoks või niivisi saad kasutada või siis see no puu no palgi vara palgile soon, mis sisse tehakse, no vara jaoks saad ka neid kasutada. No siin on ka no kasutatakse ka koori rauaks seda. Korvi pirde saab tõmmata niivisi, no kui on ka rängimaid, et siis tõmmati ka laaste, mis on suuremad need. No need on siis no, niivisi, et see, et saapa sääre venitamise jaoks. Et siit siin on ka käib mutriga niivisi, siin liigub keskel kiil. Sa ei jõua praegu liigutada. Nii, no ja, et siis pannakse see sinna sisse, enne ajatakse sinna niiskeks tuli saapa sääri ja no, kuuma vee sees ja siis noh, nii pidi tõmbad kiilu ühte pidi vahele, et altpoolt laiemaks saada ja see on siit, et säärt ülevalt laiemaks saada, siis keerad siit, siis läheb siit laiemaks. Need on nagu siis saapa veitusliistud, noh, siin on muidugi naaskli ja no, siin on naaski puudus. No see on siis saapa No, ütleme nii, et õmblusi või neid saad nühkida ja siis no, tasaseks ära, et no, niit sinna ilusti läheb sinna enne, mis on tõmmatud soon sisse sinna äärele, kus niit on, et ta ei hõõrduks ära ja siis sellega tõmmatakse tasaseks ära ja no siin ääre pealt või kus niimisi nurga pealt saaks. Ja no, no selle, see on siis nagu, saad nüüd ääri seal lõigata ära, et saapa ääred, mis seal talla ääred on niimisi. Hästi lähedalt saad nahka ära lõigata, on see selle jaoks. No see on ka natuke teistmoodi, suuremaid. No need on siis saapa liistud. Ja siin on peal meie klotsi on puud, siin peal on too ka, et no selle järgi siis nagu tehakse saabast ja nagu no, inimese jalg. Et mille järgi tehakse saabast nagu vorm niivisi. Et siis siin siis õmmeldaksegi selle järgi saabas. No need on muidugi teile tinutuskolb ja Aga no need on siis nagu ääre nagu vormid, saapad alla ääre vormid, no, et niivisi, et saad tõmbada, sellised soonet nagu jäävad nagu jooned peale või niivisi, et olle jaoks on siis need, et siin saad neidega tõmbada. No see on lihtsalt ka nagu uuristamise jaoks, see on peitel, aga no, see ei ole kingsepadu. No see on siis ka nagu silumise jaoks, et nagu toogi ennem, mäletin sellega saad siluda ära niivisi, kui naha ääretud ja niivisi, et no, kus õmbluse ääred, et su jalga ei hakkaks hõõruma, siis on hea sellega niivisi ära siluda. No sellega said ka nagu siis õmblus niivisi nagu ära pressida sisse. Ja siis, no see ei ole ka kingsepariist, aga see on nagu, no saad mõõtu, et nagu sirkel on see. See on siis nagu ütleme nagu seest no, tikkudega, mis on talla löödud, siis sellega saad seest need ära maha hõõruda, et sile jääks no, tiku pead ära nühkida. No teine on vähe suurema selline. Aga no siin on ka näet, no pannakse nagu juba saabas valmis, et taldu alla siis tikutakse, see pannakse saapa sisse. Siin, nii, ja siis no tehakse naastiga augud sinna nahale ette ja siis pannakse tikud sisse. Ja siis väsaraga lööjakse sisse ära ja noh nagu pressitakse laiali, ta neljakandised väiksed tikukujad, kuski sellised on nad. Ja siis või no üks kõik, kui on naaltega lööjakse, et siis lööjakse nael sisse ja siis nael keerab siin ise kahe korra ära, et ta sulle ei jää sisse, et jääb ilusti sinna kinni. No need on raud jalgu, no need on suuremaid ja väiksemad. Siin on muidugi no saapa kontsad, nagu siin on rauad ka taga veel, et raud ja saapa kontsad. See tegemise, no lastu katuse löömise ajal, siin on hea naelu sisse panna katuse peale hoida. Ja no ise istud sellise pingi peal katuse peal. Et siis on hea tasa, see peab istuda ja need on kõruti ja need enda. Ja muidugi neid näelad topsega eri suurusi ja no nii nagu iga inimesel ise tehtud on. No see on siis ütleme vara raiumiseks.
kirkkana saad ka kasutada, aga metsa kasutasid seda istutamise jaoks metsakõplana, et said metta üles tõmmata ja siis said taime maa sisse panna. See on Hari kirgas, no see on siis siin jääpuur või siis istutuse labides, istutuslabidaks ka võis seda kutsuda, et see istutati iga sellega vanasti maa puid. No siin on ka teine istutus labides. Ja siin on muidugi puud just on veel, et see on nagu, saad pikkust mõõta, siin vindiga keerad kas koomale või lahku niivisi, et kui suurt mõõta vaja on. Et kui keegi viitsin niivisi, et kummardada, siis panti see maha, näed, panti säävast niivisi ja siis võeti jalast säävast, tõmmati sellega. Et jah, lihtne, ei ole endale kummardamist, ei hea säävast jalast võtta. Nahaparkimise värki. Võib-olla tõesti kasutati nahaparkimise, et see kelme või tolle maha kraapimiseks. Ja alustaja sellega, et sai seda suurema maha kakkuda ja sellega nagu siluti. Siin on veel üks imelik raud jalg tehtud, mille väär oli ka hea kingsepa tööd teha. Et noh, neid naelu ja neid. Siin on igasugus selline veel väga imelik tehtud. Aga noh, nii nagu inimesel oli võimalusi, millest teha. Aga noid, üks on sindli ja teine on laast. No see on sindli niivisi. Need pannakse ka muidugi vaadatakse ka enapäeva, kui toime on niivisi. Ja siis niivisi pannakse ja siin näed on soon sees ühel pool. Ja teisel pool on siin kitsasäär ja need lähevad oma vahel üks teisele sisse niivisi. Ja siis tulebki sindli katus ja ma ei tea, kui seda täpselt panti, ma ise ei ole sindli katust löönud, et kuigi vist jäeti osalelt üle ja nukeldi kuidagi jäeti. Mingisugune tükk löödi kokku ja siit jäeti nukeldi. Jah, aga ma ei oska ise täpselt. Mina nägin, et Läänemaal kasutatud sindli. Jah, siin on Hari katus ja laast. No ja kui seda lööjakse, et nad igati pidi panna ei saa, näed, siin vajutatakse, siis tõevad nagu need kiud üles poole, et need kiud peavad alla poole jääma. Et vesi ilusti üle jookseks, et ei läheks laastru sisse. Ja iga vasar oli oma punti. Aga kumbad lauda, tähendab kusk ja haab, kumba põhja poole, kumba lõuna poole pandi? Ei, ma seda ei oska ka nii täpselt oota. Ei, oota, lõuna poole vist oli kuusik. Kas see on olnud kuusik? Ma mõtlen, et haab on sääne hull, et kui vaadad üks mädal on. No ei, see ei lõuna poole... Ma ei tea. No aga näiteks kaevusalved tehakse ju haavast, mis vee sees on. Ja too, mis see maa peab, mis see vees väljas, et too tehti kuusest või männist tehti. Haav või mängi, sellepärast on... Haav, minu aastal ikka põhjapool. Minu aastal oli haav põhjapool ja kuuske lõunapool. Mis puu sügavam on, ega tuu puu seal vii sees ei mädane kunagi. Jah, aga näed, aga mis vee sees oli, et too tehti haavast. Jah, võibolla tõesti. Jah, aga noh, mis näed, õhku saab, et näed, muidu lehk harrastub ära ja niivisi. No see vana aeg, püstol jah on siin, aga ma ei tea mitmed see aeg, mida on, aga jah. Toolid ole Murumaa, näed, mis ta, näed, Krause kõneles, et on Murumaa tahtse omale, et on tõse isa või venna oma. Mis asi? Ta püstol. Ma ei tea.